Poila sobke salam janai di ase. Aji bi apni khan ke ekta khobor loi ani di ase. Etu tu hoile tu ration card te nijor laga family members tu hoile UID status tu Aadhaar te linking ase na nai, etu tu hoile kineka online te check kuribo paribo. Ena koina notun beneficiary khan tu hoile ration card tu hoile already apply kurina ase, hoile bi tate tu hoile nijor laga family members bi kiman ase, aro etu tu hoile accept na reject ase etu la opor te. Aro main tu ki ase koile e-KYC kuri kena he etia tu ration card tu cholabo. Etu karne ration card te UID status tu hoile yes na no ase, etu la opor te kineka sabo paribo. Aro etu tu hoile family members tu Aadhaar ke link kurina ase na kineka ase, ration card tu hoile Aadhaar card te link kurina ase na kineka ase, etu check kuribole online te kineka check kuribo, eneka huta baji kuri thaka karne bana laga ase. Aadhaar logote ration card tu link ase na nai, aro family members tu kineka janibo paribo, etu la opor te ama khan ekelog sabo. First te moikhan tu hoile UID status sabo karne ration card logote Aadhaar tu link ase na nai koina sabo karne Google te NFSA na type kuribo, ena type kurina search kuribo. Ena search kura piche te niche te NFSA koina interface ena dikhai dibo, etu ke click kuribo. Ena click kura piche te home page National Food Security Portal tu eneka interface dikhai dibo. Aro right hand side te tinta line tu ama khan dikhibo pari ase. Etu tinta line ke click kurise koile, koa nishina tinta line ke click kuri dise koile tu grey color para aro tinta line tu etu blue opor te ama khan dikhibo pari ase. Etu ke aro bi click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo. Yate tu hoile option bishi ase, hoile bi niche te Citizen Corner koi kena ekta ghor laga symbol tu ama khan dikhibo pari ase. Etu ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next interface aro eneka dikhai dibo. Yate tu hoile simple ekta ghor nishina banai na Citizen Corner koina interface ena dikhibo pari ase. Yate tu hoile sob tu option di kena ase. Ki laga hoile bi apuni etu option choose kurina sabo pare. Hoile bi aji moikhan etu status tu hoile sabo karne Know Your Ration Card Status ke click kuribo. Etu ke click kura piche te next page tu ena khulibo, My RC Details koina eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile search type tu hoile already yate automatically ration card number koina eneka interface dikhai dibo. Aro niche te juntu apuni laga ration card ase, etu yate ration card number tu hali dibo, fill kuribo. Yate ration card number tu fill kura piche te niche te captcha code same to same fill kuribo. Ena kurina Get RC Details etu button ke click kuri dibo. Etu ke click kura piche te next interface ena dikhai dibo, ration card details koina. Yate tu hoile ration card details tu yate ama khan dikhibo pari ase, ration card number ase, scheme ase, aro niche te head of the family ase, aro address ase. Eneka details apni laga ration card tu yate dikhai dibo. Aro niche te scroll down kurina saise koile tu yate tu hoile family members koina eneka interface dikhai dibo. First te tu hoile serial number, aro second te family ID, aro next te tu hoile member name koina eneka interface dikhai dibo. Yate tu hoile atjon manu laga members tu, family members tu ration card te already registered kura tu ama khan dikhibo pari ase. Yate tu hoile koa nishina family ID tu hoile apni laga ration card number hobo, etu ke family ID kobo. Aro next te saise koile tu yate tu hoile family members koina aro bi eneka dikhibo pari ase. Family name, yate sob tu member name tu dikhai dibo, aro relation with household laga ena dikhai dibo. Aro yate tu hoile UID status. Main tu aji ama khan sabole laga tu hoile UID status ase. Etu tu hoile Aadhaar tu hoile ration card logote link ase na nai, etu yate ama khan sabole laga ekta important ase. Jodi yate UID status tu hoile no paise koile tu etia Aadhaar logote link nokura members ase, etu tu hoile family pra etia tu hoile ration card pra tu hoile reject hobole bi chance ase, aro remove hobole bi chance ase. Etu karne apuni laga Aadhaar card tu hoile ration card logote link kuribo lage. Etia link kura nai koile tu koa nishina reject hobole bi chance ase. Etu pra apuni khan online te Aadhaar card tu hoile ration card logote link ase na nai, etu kina check kuribo. Etu la opor te apuni khan ke etu dikhai di ase. Yate tu hoile OTP eku kam nai. Without OTP apni khan check kuribo pare online te. Aro process toh apni khan ke koi di kena ase, etu hisab te apni khan jai kena sabo pare. Aji apni khan ke etu video bana toh hoile toh UID status toh hoile online te kina check kuribo paribo. Etu toh hoile Aadhaar card toh hoile ration card logote link ase koile toh apni laga family members ration card laga toh eku diktar napabo. Aadhaar card toh hoile ration card logote link nai koile toh tate ekta problem hobo. Etu karne e-KYC bi kuribo lage etu Aadhaar logote. Online te apni laga toh yes na no ase, already link ase koile toh yes dekhai dibo. Yate toh hoile atjon manu laga toh hoile sob toh yate yes ena dikhibo pari ase. Etu toh eku diktar nai aro tate no paise koile toh apni laga Aadhaar toh hoile ration card logote joldi link kuri lobi. Aro KYC kura nai koile bi junto apni ke etu chawal toh pai, etu sub center te fair price shop te jai kena e-KYC bi kuri lobi. Aadhaar linking kuribole laga apni khan nokuri na thakishe koile toh supply office te jai kena apni khan link kuribo pare. Etu karne kunba notun beneficiary khan toh hoile Aadhaar link nokuri na thakishe koile toh Aadhaar toh link kuri lobi. Etu video pra notun beneficiary khan kunba najana khan toh olop idea pai thakibo koina akha kuri ase. Kiman jon pra saishe bishi khushi paishe. Aro next video te log kuribo. Aji karne imani, for more update sai thakibi tanakate.